Bloodborne mættur í Elko. Þú mætir þínum helsta ótta í hættulegum heimi þar sem hætta, dauði og brjálæði handað við hvert horn. Þriðju persónu hasarleikur með roleplay ívæðing. Lentur í Elko. Here we go! Verið velkomin í Game TV Spilar og þessu sinni það al-íslensku leikur og að þessu sinni það heldur ekki Sverrir Bergmann sem við liðin á mér, heldur það Burkni Jóð Óskarsson, framkvæmdastjóri Luminox sem ber ábyrgð á leiknum Arus Awakening sem við ætlum að tékka á. Verður velkomin. Takk fyrir. Það eru hæg heimatökin þegar leikurinn er íslenskur og bara fá sjálf framkvæmdastjóran til að spila. Já, einmitt. Það svakaleg. Hvað getur þú sagt okkur svona leikinn? Hvað eru þið búin að vera lengi að vinna að leiknum sem núna loksins komin út á til dæmis PlayStation 4? Já, þetta búið að taka 3 ár í framleiðslu og reyndar við síðan síðastliðnir 6 mánuðir búin að fara í PlayStation. Já, ok. Það er mjög strangt og heavy ferli að fara þarna í gegn. Og þetta mikil munur fyrir ykkur að taka PC-útgáfuna sem var komin og setja henni yfir í það formið? Nei, það kannski aðalega bara sem að snýra samskiptunum við kerfið. Já, ég skil. En leikurinn per se eins eiginlega. Já, þannig að hann hvað á PlayStation 3 og 4 núna og PC. Já, hann á PC, Mac og Linux. Nú, það bara allt. Það bara allt góðverað. Þannig að já, og að koma Xbox. Og að koma Xbox líka. Þannig að þið ætli bara að coverið allt svona. Já, og Nintendo. Nintendo. Það verður bara ekki til það format bara og spjaldtölvuna síðan væntanlega. Það reynir sínglerina sko. Já, það verður rosalegt. 8 litir, 48K, það er nú eitthvað að vinna með. En allavega, já, glæsilegt og bara til hamingju með þetta. Gaman að sjá að þetta verður komið ljóslífandi á skjáinn. Og við ætlum eiginlega að fá þig til að hjálpa okkur að spila í gegnum hann og svona aðeins bara segja okkur í leiðinni svona hvað hann fjallar og svona hvernig þetta virkar allt saman. Já. Þannig að hérna er aðalvalmyndin, það er bara, hún er mjög einföld. Þetta er aðalvalmyndin og við skellum okkur bara beint inn í leikinn. Já. Og það er reyndar, já. Er eitthvað svona saga í leiknum eða hvernig virkar þetta? Já, það er saga í leiknum og ég skal bara fara í kannski fyrstu söguna eða hugmynd. Þarna byrjar þetta sem sagt og þarna kemur skýring á því hver þú ert. Þú ert sem sagt Aru og þú ert hvað er rétta íslensku orðið? Þú ert the champion of Dawn. Já, ok. Já, hetjan hans Dawn. Já, ok. Og Dawn hans sendi þig af stað til þess að takast á við Night-guðinn og það eru 4 guðir í þessum heimi af því að Night er að eyðileggja heiminn og ætlar að sölsa undir sig öll völd. Í gegnum alla leikinn og þú ætti að ferðast frá Dawn, ferð þaðan yfir í Dusk og svo Night. Okay. Og þegar þú klárar heimana þá kemur alltaf saga sko, hvernig þetta svona fyrst. Þannig að þetta er svona þessi svona klassíska saga svona góða og vonda. Já, þetta er klísja sko. Já, en er hann api? Aru, ég verið að velta þessu fyrir mér, hvað kvikindi er þetta? Við vorum mjög mikið að velta fyrir okkur hvernig ætlum að hafa aðalhetjuna. Já. Og hann þurfti að vera sterkur og hann þurfti líka að vera svolítið symbolísku fyrir dögun. Já. Og górillur eru sterkar og hanar eru symbolísku fyrir morgunin. Vel gert. Þannig er þetta svolítið komið sko. Þannig að þetta er ákvæð með hana og górillu. Já, þú má segja það. Það nú verið gaman að vera að vitna þeim mögum. Nei, ég segi svona. En allavega, já, þannig að þetta er eiginlega blanda af því. Hann er með gogg og kamp og er svona sterkur eins og górilla og með þessa holningu, svona górilla holningu. Heyrðu, þarna er þetta hjól, hvað er? Þetta er heimurinn. Ok. Og þarna eru við, þetta eru tutorialborðin og þarna eru við að fara inn í dögun og ekki bara vinda okkur þar inn. Vindum okkur þar inn og þeir eru þarna á hjólinu, þessi 4 svæði. Já. Heyrðu, þarna eru við mættir bara í dögun. Þarna eru við mættir og sem sagt kemur sko basic skýring á því hvernig þú stýrir Aru og hér getum við bara hlaupið hægri vinstri og hoppað. Og hvað, þarna fyrir ofan, er þetta gameskipið? Þetta er hann miðar með þessu en það kemur ekki að notum strax í byrjun sko. Ok, þannig að þetta byrjar einfallega, maður bara hoppar og þarf að komast. Klára fyrsta borðið og passa sér að deyja ekki. Já.
verðugt markmið. Og ekki láta... Þannig að maður notar þessa ör ekkert svona í byrjun? Nei. Og ég alveg hrikalega góður í þessum leik. Ég sé það. Þetta er góður tími. Já, þetta er ekki láta bleikur, þetta er virkilega erfitt. Herru, hérna kemur satt næst á borðið og hann er hérna sett fá að kynnast fyrsta af 2 eiginleikum sem hann býr yfir. Okay. Og sá eiginleiki sá að hann getur sett brotið veggi, hann getur skotið sér að krafti í áttina sem hann er að labba. Okay. En þú getur enda stilt yfir á örna en hann er default að svona labba. Já, ok. Og hann skaut í mér áfram, skýt í mér aftur hérna sko, og hann er að brjóta hann uppi. Og síðan er að brjóta hann niðri. Já, vel gert. Og síðan þarf ég líka að komast hérna yfir sko, ég kemist ekki hérna yfir nema ég myndi einmitt... Já, nota hérna sama, já. Og þetta borð hérna gengur út á það að nota þennan eiginleika. Þannig að það er verið að koma mönnum svona inn í leikinn hann. Já. Ok. Þannig verður fjandi laus maður, hvað er að gerast hann? Hérna verður fjandi laus. Það er allt komið í rugl. Ok, og síðan förum við hérna inn í þriðja og seinasta borðið, tutorialinn, og þar kemur sett aðal gimmickið í leiknum. Ok. Mekanikið sem þetta var byggt í kringum. Charles hann alveg svo undir. Og hér kemur það. Hérna sem sagt, getum við teleportað og sem sagt með því að íta á R1 þá skýst kúla út. Já, ok. Og síðan með að íta R2 þá teleportast ég á það sem kúlan er. Já, og nú heldur hann ég sé ekki að fatta þetta og þá setur hann upp í gluggann sko. Já, það áttast ekki að það er framkvæmdastjóri sem er að spila. Þetta er rosalega. Já, ég þarf að setja hérna inn sérstillingu. Ég myndi taka, já, þetta er rosalega. En ég hef búinn að sjá nokkur vídeó þessar menn hérna öskra á skjáin. Já, ég veit! Þetta er rosalega. Þetta er svona aðalmöguleikinn eða svona aðalgimmickið eins og þú segir í leiknum. Það geta skotið svona teleporta til. Teleportið áfram. Og síðan kemur hérna eitt hlutur í viðbót og það er að þú teleportar inn í óvinni og getur eitt þeim. Já. Þannig að ég gerir svona og þá er hann farinn. Já, þetta nýtur þér í gegnum leikinn. Þannig að þú ert að skjóta kúlunni á þeim og... Já. Ok. Telefragging er víst orðið yfir þetta. Ok. Sumum finnst það awesome. Já, mér finnst það bara hljóma fáránlega töff. Já. Mjög gott. Þetta var þá tutorial. Þetta var tutorial. Og ertu núna þá komin í aðal stöfið? Já, núna er ég komin inn í Day heiminn. Já. Og hérna heldur ferðalagið hans áfram og hann þarf að komast ekki Day og enda með að sigra Day guðinn. Ég sé þarna áður að ferja inn, það er hérna upp í vinstra horninu er svona leaderboard. Jú. Það eru menn strax byrjaðir að detta inn. Já. Og eru menn að standa sig það? Já, þessi eftir hann er að gera þetta á svakalegum hraða. Já, er það? Það er spurning hvort ég ætti að reyna að sigra hann. Já, ég vil nú benda áhorfendum á að minn tími er hérna neðstur. Já. Það er svona bara, ég var eitthvað fékk með kaffi með meðan, ég er ekki svona svakalega lélegur að spila leiki þó ég sé nú ekki með góður heldur. Er þetta ágætis tíma sem að menn eru strax byrjar að ná það? Já, þetta er alveg hörku tíma sko. Og sérstaklega þessi eftir sko, hann er alveg... Hvernig hafa viðbröðin verið svona fyrstu klukkutímana? Þetta var nú eiginlega lenda var ekki bara? Jú, þetta kom í nótt í Bandaríkjunum og síðan kom þetta í Evrópu núna bara einhvern tímann í dag, ég veit ekki nákvæmlega hvenær sko. En við erum allavega búin að fá fullt af ratings inn á PlayStation búðinni. Já, ok. Og þar erum við með 4 stjörnur fyrir 4 af 5 fyrir PS4. Já, ok. En einhverjum ástæðum erum við með 5 stjörnur fyrir PS3. Já, ok. Þetta er alltaf meistaraverk í PlayStation. Já, þetta eru notendin alltaf bara að vóta sko. Og þarna ertu komin, já, ef að henda okkur inn í dögun, er þetta eða daginn eða hvað þetta heitir? Skellum okkur bara Day. Day. Já. Þarna eru konar flugur, sé ég, og allt. Er mikið af svona mismunandi óvinum í leiknum? Þeir eru 2 í hverjum heimi. Já, ok. Svona 2 tegundir af. Já, og þetta er allt stútfullt af hættum, sko. Hérna lendur í kviksendi, sko. Já, ok. Og þú getur svona tjartsaði upp úr því? Já. Okay. Þú getur, sko, meðan þú ert bara á hoppinu, sko, þá kemstu. Já, ok. Og síðan er allt umhverfi í leiknum, þetta drepuði meira og minna allt saman sko. Já, ok. Og þú þarf bara að komast í gegnum þetta heilla húfi. Heyrðu, hvað er þetta ykkur? Þarna er skjóta á því? Þetta er svona shooter sem er alltaf að skjóta nálum á því og þú þolir 1 högg en ekki 2. Já, ok. Og hérna er þetta svín sem við viljum ekki rekast í.
Og þarfst ekki að ganga frá þín eitt? Bara... Nei, það algjörlega optional sko. Já, geturðu drifið það? Já, ég get drifið það. Tjarsa svona? Með þess að komast aftur tilbaka hérna? Nei, þetta mjög erfitt að komast tilbaka. Ef einhver getur það, þá var það þú. Ég full að trúa því. Þetta svakalegt. En það eru staðir að sem að sko, ef þú gengur frá óvönunum fyrst sko, þá einfaldar leikinn alveg til muna sko. Já, ok. Já, byrja að taka það út áður fyrir það. Úps, ég hitti ekki. Þetta líka skillshot sko. Já. Hvað varst það að gera hana? Ég var að drepa fluguna. En þetta virkar ekki sem skot, þú verður að teleporta á eftir þessu. Já, Þú verður ekki skotið bara fluguna. Nei, það ekki nú, ég verð að hitta inn í hana sko. Já, ok. Þarna? Já, vel gert. Þetta svalt. Og það eru staðir sem að, þú verður bara að gera þetta. Og eru þið svínslegir í þessum leik? Eru svona erfiðir partar í leiknum sem að þið bara, láðu bara í krampa á skrifstofuna og þau bara, það enginn að fara að geta þetta? Já, það voru sko, upprunalega útgáfan sem leik alveg hrikalega erfið sko. Já, ok. Og það mikið sem að fór ekkert inn sko, því það var bara óverfið sko. Já, en hvernig myndirðu reyta hann sem erfiðan leik, svona yfir höfuð? Já, þetta erfiður leikur, það engin spurning sko. Ok. En hann hins vegar, þegar þú ert sko komið með tökin á honum, þá náttúrulega, eins og með alla leiki sko, þú verður góður í þessu og þá þetta ekkert erfitt. Nei, ok. Það bara mjög gott, þannig að þetta svona bara ná þessu charge-dóti og keyra í teleportið, þá maður svona venst maður því. Þetta ansi lifandi heimur og svo svona eitthvað göng sem þú þarft að skjóta kúlunum inn í. Svona til að teleporta inn á eitthvað nýsvæði og svona. Það koma staðir sem eru ansi skillshot sko. Já, hverju voru svona helstu áhrifavaldarnir þegar þið voruð að svona vinna hugmyndina þessu og svona keyra þetta í gegn? Sko, upprunalega þá gerðum við þennan leiki í HR og félagi minn Tyrfingur átti upprunalega hugmyndina og það þetta kom úr Railgun í Unreal. Já, ok. Sem var svona teleportation byssa, minna hann heitir Railgun. Og þá fór hann að experimenta með þetta sko, og kom með þessa teleportation mechanic sko. Og síðan var bjugguð til leik sem heitir Relocator og Relocator varð af Aros og Awakening á endanum. Ok, þannig að það svona grunn hugmyndi. Já. Glæsilegt. Og hvað svo framhaldi hjá ykkur? Nú þessi leikur komin út, eru þið strax byrjaðar að hugsa hvað næst? Já, við erum búin að vera alveg á bólakafi í alls konar hugmyndavinnu. Já. Og við erum að... Hvað að gerast þarna? Þarna erum við konur inn í boss level. Já, er það í endan á hverjum heimið það? Já, endan á hverjum heimið. Þetta rosalegt. Og Hvað var maður að gera? Hitt í ennið á honum? Nei, þetta snýst allt survival sko. Ok. Þú átt ekki að drepa neitt þarna? Nei. Bara hanga inni? Það er bara að lifa af sko. Þau eru ólík bossborðin sko, en borðið alveg pjúra bara að lifa af. Ok, glæsilegt. En við erum að kortleggja bara nýja leiki sem við ætlum að setja í framleiðslu og við ætlum að stefnum að gefa út meira á PlayStation. Já, flott. Og við erum konur bara í mjög gott sambandi þá og búin að opna alltaf endalausar dyr fyrir okkur sjálfa. Já. Það bara spurning og þetta lítur gríðarlega vel út, þannig að þið allir bara eru strax byrjaðar að huga næstu projekt. Já, það er bara í þessum töluðu orðum verið að... Þið eru ekkert hættir að vinna bara og leikurinn skoðum. Nei, þess að verðum, þetta er fyrst að byrja núna sko. Já, það er gott að heyra, það er alltaf frábært að koma svona sterkt að kortið strax, þannig að... Þetta er bara leikurinn sem kemur okkur að stað sko. Já, þetta er glæsilegt. Þá held ég að við komum fyrstu 15 mínúturnar úr leiknum og bara gaman að sjá hvernig þetta lítur allt saman út. Þannig að næstu verkefni, þið voruð 3 ár með þennan? Er það annaðins tímabil sem tekur við núna? Sko, næsta verkefni, við erum alveg búin að einsetja okkur að verður bundið, við erum að hugsa svona 2 ára tímaramma. Við erum komum alveg svakalega góða tilfinningu fyrir hvað þarf að gera til þess að klára svona hugmynd. Já. Þannig að við ætlum bara að stilla okkur inn á það og vinna svolítið
bara næsta leik út frá því að delivera sko. Við ætlum ekki að búa til næsta Duke Nukem 39 sem kemur aldrei. Nei, nákvæmlega. Ég ætla að hugsa bara útkomuna og virkilega halda ykkur á kortinu í þessa leikjagerð. Já. En bara enn og aftur bara til hamingju með þetta, bara virkilega gaman að sjá svona mikinn metnaðarlagan í íslenska tölvuleikjaframleiðslu og þakka þér bara fyrir komuna að leyfa okkur að gefa okkur innsýn inn í leikinn og leyfa okkur að sjá svona hvað fólk getur verið að spila Aros Awakening og við hvetjum fólk náttúrulega sem er PlayStation 3 eða 4 að skella sér inn á PlayStation Store, ná sér í hann þar, hann er frýr fyrir PlayStation Plus áskrifendur núna og ef ekki þá bara kaupið bara leikinn og hann er líka til á PC, Mac, Linux og bara inn á Steam. Já, inn á Steam. Þannig að endilega kynnið ykkur þetta og bara enn aftur takk hérlega fyrir. Já, takk sem við þess. Bloodborne er mættur í Elko. Þú mætir þínum helsta ótta í hættulegum heimi þar sem hætta, dauði og brjálæði er handað við hvert horn. Þriðju persónu hasarleikur með roleplay ívæðing. Lentur í Elko.